njira za makono za digital. Njira zimene zikodi zikuti bwanji ndiye kuti noti kunena kuti internet ikafike kumudziko ndi a president manifesto ya DPP ananena mmene muone kuti tikufuna pa 2030 tikamadza mwezi 2030 pa anthu 10 aliwonse anthu 8 akhale kuti akutha kugwiritsa ntchito njira zimene zizo aphunzira bwino komanso akugwiritsa ntchito kapena tena kuti ali ndi zida zake kapena mafoni abwino kapena makompyuta ndi zina zoterozo akutha kugwiritsa ntchito kumudziko nkujatu tikonzenso mmene nanga sima uthenga amene wa information amene timayenera kuzisunga pena amala amodzi timati data center ndi malo amene ngofuna kuakuliza chifukwa malo ngochepa komanso tikatero njira zake zotengerano connectivity kapena mauthenga kapena data ija kumapita kuti kumudzi kuja nzofunanso tizikuze. Mawu ake Tim Kelly yemwe akutsogolera gulu la World Bank pa ntchito imeneyi watsimikizira nduna yazofalitsa nkhani kuti zonse ziyenda bwino. Ntchito ya Digital Malawi ikuthandizidwa ndi a World Bank ndi ndalama zokwana $150 million. Ndipo pali chiyembekezo choti zonse zikazatha skulu zoposa 2000 mdziko muno zizakhala ndi mwayi ogwiritsa ntchito internet ndi kuthandiza ophunzira kugwiritsa ntchito makina osiyanasiyana ogwirizana ndi internet. Pamene kwa anthu akumudzi zizathandiza kuti akhonza kufunsa kapena kupempha china chilichonse kuboma kudzera pa foni yawo ya m'manja pogwiritsa ntchito internet. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mkulu watsopano wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC Brian Banda wapempha ogwira ntchito ku bungweli kuti adzigwira ntchito zawo mwaukadaulo kuti ntchito zake zipite patsogolo. Poyankhula atayendera mastudio a MBC Area 4 ku Lilongwe kuyambira pomwe adawasankha pa udindowo, Banda alangiza ogwira ntchito ku MBC kuti adzizipereka cholinga chopititsa patsogolo ntchito za bungwe la MBC. Mayeso Chikadzula wadza ndi zambiri mulipoteri. Brian Banda umene limodzi ndiye mwana wogwirizira udindo wamkulu wa MBC Moses Chioni anayendera malo osiyanasiyana ku mastudio a MBC ku Area 4 mudzi wa Lilongwe pofuna kuona momwe mastudiowa amagwira ntchito zake mogwirizana ndi studio yakulu ku Blantyre. Poyankhula pomwe amacheza ndi ogwira ntchito ku MBC Area 4 Studios, Banda alimbikitsa ogwira ntchitowa kuti adzigwira ntchito zawo mwakadaulo cholinga chopititsa patsogolo chitukuko cha dziko la Malawi. Iwo anati MBC simalo ochitira ndale kamba kuti wina aliyense adamulemba ntchito kuti adzigwira ntchito mwakadaulo popititsa patsogolo ntchito za bungwe la MBC. Pamenepa Banda anatsindika potsimikizira ogwira ntchitowa kufunika kugwirana manja kuti ntchito za MBC zipite patsogolo. Tinabwera kuno ku Lilongwe kudzadzionetsera tokha kwa ogwira ntchito wa Malawi Broadcasting Corporation, koma tinabwera ndi uthenga kuti kuno sikuochita ndale. Amene afuna kuchita ndale pali njira zake zimene zimatsatira akayambe ndale. Tinabweranso kudzatsimikizira ogwira ntchito kuno kunena kuti the tone imene ikuchokera kuntunda kuchokera kwa President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, anduna athu Shadrack Namalomba, ministry ndi yonena kuti ngakhalenso board ikutipatsa mphamvu kuti tigwire ntchito mwakadaulo. MBC ili ndi anthu odziwa bwino ntchito, koma nthawi zina mwina pamba kukhala mantha, ndiye tinabwera kudzatsimikizira kuti asakhale ni mantha. Tindi utsogoleri watsopano. Mkulu wa MBC mchigawo chapakati Atakonda Jumbe atsindika kufuna kugwira ntchito limodzi kuti ntchito za MBC zipite patsogolo. Natilimbikitsa tonse kuti tizigwira ntchito zathu monga amene tinaphunzirira. Aliyense amene ali pa ntchito pa MBC anaphunzira ntchito imene amagwira, ndipo anatilimbikitsa kuti aliyense agwire ntchito imene anaphunzirira ndipo asabwerere mbuyo, asapange zinthu zimene akudziwa kuti ndizosayenera pa ntchitopo, koma nthawi zonse aziyendera ma ethics and professionalism zimene anaphunzira pa ntchito pawo. Choncho ifenso ngati ogwira ntchito pamalo pano talimbikitsidwa kuti DG wabwera ndi uthenga umenewo ndipo tili okonzeka kuyenda nawo ulendo. Akuluakulu oyendetsa bungwe la MBC adasankha Brian Banda kumayambiriro kwa mwezi uno wa Machi kuti akhale mkulu wa bungweli ndi kupititsa patsogolo bungwe la MBC. Mayeso Chikadzula, MBC, Lilongwe. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yayamba ntchito yokonza misewu yowonongeka.
mkulu oyang'anira mzindawu a Costley Chanza wati ntchitoyi ikhudza misewu yayikulu komanso yaying'ono makamaka imene yaonongeka ndi mvula. Ruth Chinangwa ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi Achanza, misewu yambiri mu mzindawu yaonongeka kamba ka mvula yamphamvu yomwe dziko lino linalandira posachedwapa. Pachifukwa ichi iwo ati mwazina khonsoloyi ikhala ikumata misewu, kupenta zizindikiro za m'misewu komanso kufukula dothi mu ngalande za m'misewuyi. Misewu yomwe ikonzedwe ndi kuphatikizapo ya Masauko Chipembere Highway, Mahatma Gandhi, Makata, Kenyatta Drive, John Chilembwe komanso Thiolo Chigumula. Ngati khonsolo ya mzinda wa Blantyre choyamba tinene tivomereze kuti misewu yathu ambiri yaonongeka chifukwa cha mvula komanso zifukwa zina chifukwa cha madrains athu anali ndi dothi lambiri imene apanga ndiye mapangitso timadza samaimemo akazangokhala pansi pacho. Ndiye pakadali panopo takonzekera ndi ma resources amene tinawo kuti tichite rehabilitate kamene tikonze misewu ya highway. Mukamkuona anthu athu akugwira ntchito misewu imeneyi kuyika kumata mapoti onse komanso pali misewu ina ngati imene timautchula kuti Kenyatta Drive machoka pakanjeza mpaka pa Kamba. Ndi misewu ina imene timaitcha Makata Road imene madusa ku Chichayi makafika ku Chichayi kuchokera pa Chiroundabout. Ndi misewu ina imene timaitcha Kapen Road imene machoka ku Sochi Hill Secondary School dusa pa Akuja mpaka na pa Mount Pleasant Junction. Misewu yonse ndio tichite rehabilitate komanso kuphatikiza misewu wa Zomba umene timaitcha John Chilembwe Road. Chapa Nzedi dump site sipali bwino kwambiri paonongeka ndiye teneti pakonze konsepo koma apa pati kumwambia ni misewu imene yaonongeka kwambiri tikusolowa ndipitiza ndina ing'ono imene madera mmene makhala anthu. Polankhulapo pa nkhaniyi mmodzi mwa madrayivala a minibasi a Fraction Kachulu wayamikira khonsoloyi kamba ka ntchitoyi. Okay, ifeyo tiyathokoza kwambiri asiti khonsolo yawo agwirizana ndi boma amene alaboma kuti atikonzere sewu chifukwa waonongeka. Tikumayenda movuta kwambiri monga timadriver tikamasesereka kuchoka pakandeza kupita kumusi kumatanga likuwa tiombaye ndi magalimo amene akuchokera kukolokosa kumabwera chifukwa cha mabampu ndipo sikutipewesa ifeyo ngozi chifukwa tinene akukhala kuchita nawo ngozi koma zonsezo zilephereka chifukwa cha asiti khonsolo imene kunatigwirira ntchito misewu imeneyo. Pali chiyembekezo chakuti mavuto amayendedwe achepa kutsatira ntchito yokonza misewu. Ruth Chinangwa, MBC. Mukunena nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo wati ofesi yake inatsatira udindo wake popereka uphungu ku bungwe la Public Service Pension Trust Fund kuti likhale losamala pa nkhani ya hotela ya Amaryllis. Boma la Malawi lati latsala pang'ono kutsirizitsa ntchito yolumikizitsa magetsi kuchokera ku Mozambique ndipo izi zitheka mchigawo chachiwiri cha chaka chino. Ndipo atolankhani awiri aku nyumba yowulutsa mawu ya MBC, Praise Majawa komanso Norbert Jameson alandira mphoto kamba kolemba bwino nkhani zokhudza mpikisano wa Airtel Top 8 wa chaka chatha. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti anthu mdziko muno akhala akudalira kwambiri nkhuni ndi makala pophikira zomwe zachititsa kuti mitengo yambiri idulidwe mdziko muno. Boma lakhala likulimbikitsa wanthu kuti adzigwiritsa ntchito gasi wophikira ngati njira imodzi yothana ndi vuto lakudula mitengo. Mtolankhani wathu Blessings Chereuka akuunika za mmene dziko lino likugwiritsira ntchito gasiyo. Malingana ndi Global Forest Watch, tsamba lomwe limafufuza za nkhalango pa dziko lonse kudzera pa makina a intaneti, nkhalango za dziko la Malawi za mtunda wa mahekitala 1100 zinasakazidwa mzaka zapakati pa 2002 ndi 2024. Tsambali lati nkhalangozi zimaonongeka kamba kuti anthu ambiri amagwiritsa ntchito makala ndi nkhuni. Chiwerengero cha World Bank chimati dziko la Malawi limataya nkhalango zake mahekitala 33,000 pa chaka kamba kamakala. Koma nkhani yabwino padakali pano ndiyoti mchitidwewu wayamba kuchepa tsopano
kutsatira kuchuluka kwa anthu omwe ayamba kugwiritsa ntchito gas pophika. Katrina Mpumira ndi mmodzi mwa anthu omwe akusimba lokoma atasiya kugwiritsa ntchito makala. Chifukwa zokuti pano pakuona gasi mtengo wake ndi makala, gasi akutsikirako mtengo pomwe makala akubwererapo, komanso makala chifukwa cha Malawi timagwiritsa ntchito kwambiri kuononga chilengedwe. Pomwe gasi sakuononga chilengedwe china chilichonse komanso ndi wachangu. Ifeyo tikufuna zokuti azipezeka pafupi. Chifukwa zokuti zoma ndikubwera usapeza gasi ndiza zoma maganizo kuti tizigwisa ntchito makala ndoti paiponso chilengedwe chikhazi kutani chikupitizika kuonongeka, koma adapanga zokuti gasi asamasowe ndoti zithandiza, komanso chifukwa zokuti sakudula kwambiri zipangisa zokuti anthu enanso gasi amfikire chifukwa kupezeka pafupi. Malingana ndi Malawi Energy Regulatory Authority MERA, mchaka cha 2021 dziko lino linagwiritsa ntchito 1.5 million kilograms ya gas. Chiwerengerochi mchaka cha 2022 chinafika pa 2.2 million kilograms. Chiwerengerochi chinakweranso kufika pa 2.85 million kilograms ndipo tsopano chaposa 4 million kilograms. Ndipo kampani zogulitsa gasi nazo zati anthu ogula gasi komanso zipangizo za gasi akuchuluka. Mark Wheeler ndi mmodzi mwa oyendetsa kampani ya Gasman Kulimbi. Iwo ati mchaka cha 2025 anakwanitsa kugulitsa masilinda atsopano a 3 kg oposa 1,300. Tikuona kuti panopa anthuno chopseza anali nacho cha gasi chokhala ngati chikupita chifukwa kuona kuti gasi ndi wabwino, wachangu ndipo ndi wa clean pophikira. Patsiku timatha kuti tinganene kugulisa kupitira anthu over 100 nthawi ina iliyonse. Tikuona kuti chimene chikupangira anthuno aona kuti ubwino wa gasi, ndipo mabungwe ndi makampani tikuyesera kuti tibwerese maproduct anyuwani ndipo kuti anthu atha kugula mochipa ndi zimene zikuchitanso kuti anthu amakonde gasi. Mkulu wa zankhalango ku Blantyre Anoe Omoyo wati nkhaniyi ikulimbikitsa ntchito yosamalira nkhalango ndipo wapempha mabungwe kuti alimbikitse kuphunzitsa anthu kufunika kugwiritsa ntchito gasi. Anthu amba kuzindikira ubwino wogwiritsa ntchito gasi kusiyana ndi makala kapena nkhuni. Tikuziwa kuti gasi alibe utsi wambiri kusiyana ndi nkhuni kapena makala, komanso zimenezi zimapangisa kuti ntchito yathu ipepukidwe chifukwa yoti tizikhala ndi nthawi yayitali kuti tiyang'ane za chilengedwe zathu yomwe ili mitengo ndi zanazi, kusiyana kuti tizilimbana ndi anthu oti wotcha makala. Akatswiri za chilengedwe akukhulupirira kuti ngati anthu ambiri atayamba kugwiritsa ntchito gasi m'malo mwa makala ndi nkhuni zitha kuchepetsa chiopsezo ku nkhalango komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi monga kusefukira kwa madzi mwa zina. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Ofesi ya zaumoyo m'boma la Lilongwe yati ulendo uno ilimbikitsa ntchito yopereka katemera wa polio msukulu zonse za primary kuphatikizapo zomwe sizaboma. Ofesi yati kwa nthawi yayitali yakhala ikuyang'ana kwambiri sukulu zaboma komwe zakhala zosavuta kufikira wana, pamene msukulu zomwe sizaboma amakumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo kusamvetsetsa bwino nkhani zakatemera. Yamikani Makanga walemba ripoti. Gawo loyamba la ntchito yopereka katemera wa polio alikhazikitsa pa sukulu ya primary ya Stepping Stones ku Lilongwe. Mkulu wa zaumoyo ndi ukhondo m'boma la Lilongwe Dr. Wilson Chingani ati mbuyomu panali kusamvetsetsana pa nkhani zakatemera msukulu zomwe sizaboma. Chomwe chatisangalatsa kwambiri tsiku la lero nchonena kuti mbuyomu timapanga malonchi amenewa ma government primary schools amene chimaperekabe chithunzithunzi ngati kuti ana amene ali pa chiopsezo cha nthenda imeneyi mwina ndi okhawo amene ali kuboma. Koma lero ndithokoze aeni ake a sukulu ineyo Stepping Stones chifukwa cha kutsegula makhomo awo, chifukwa taonesa kuti nthenda imeneyi ikhoza kugwira mwana wina aliyense. Mawu ake mfumu ya mzinda wa Lilongwe Apita Banda apempha atsogoleri a zipembedzo komanso maphunziro kuti athandize kuthana ndi nkhani zabodza ndi kulimbikitsa makolo kuti ana awo alandire katemera.
choyamba ndingalira kuti ngati konsolo tagwirizana nawo nduna wa zaumoyo kuti tisangopanga m'masukulu mokha komano ndikuyenaso kuyenda door by door kutira ku ntchito yake imene khalepo tikachoka pano imene tangosegulira kampeni fa ntchito yamba dzulo pa 24 kwamene tangosegulira lero ndikuti anthu aja tapasa ufulu otakhoza kupita door by door. Anthu amene ali ndi zikhulupiriro kuti zikhulupiriro zawonso zipitirire zifunika ana ngati amenewa. So cholinga chathu sikuthetsa zikhulupiriro koma kuthandiza nawo kuti patsogolo panopa Malawi akhale ndi ana athanzi. Mlembi wa bungwe la Independent Schools Association of Malawi Isama Amaiko Mlongoti alimbikitsa sukulu zomwe sizaboma komanso makolo kuthandizira ntchitoyi. Ife ndokondwa kwambiri ngati private school komanso Independent Schools Association of Malawi kuti imodzi ya launch ya katemera amene yachitikira pa private school. Nthawi zambiri timakhala ngati kuti tili pambali chifukwa choti zimachitikira kwambiri ma public school kumene timakhala ngati oyitanidwa, koma pano takhala ngati amodzi amene tatengedwa kuti ndiofunikira kwambiri pa launch imene. Ntchitoyi ikuyembekezeka kufikira ana okwanira 673,000 mdziko muno omwe ali pansi pa zaka 10. Katemerayi amupereka kuyambira pa 24 mpaka pa 27 March 2026. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Mawanja pafupifupi 2,000 ali pa chiopsezo cha matenda odzakamba kakusowa ukhondo m'boma la Mangochi. Zimbudzi zawo zitawonongeka ndi madzi osefukira omwe adza kamba kamvula yamphamvu yomwe yagwa masiku apitawa. Mlangizi wa ofesi yoona ntchito za madzi m'boma la Mangochi a James Manda wati mawanja omwe akhudzidwa kwambiri ndi vutoli ndi ochokera madera a mafumu asanu ndi imodzi. Sotini Ndazi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Anthu okhala m'madera ena omwe mwachitika ngozi yakusefukira kwa madzi m'boma la Mangochi posachedwapa ati ali ndi mantha kuti m'maderawa mukhoza kubuka matenda otsegula m'mimba potsatira kuonongeka kwa zimbudzi zokumba chifukwa cha mvula yamphamvu yomwe inagwa masiku apitawa. Mdera la Mfumu Mpinganjira mwachitsanzo zimbudzi zokwana 500 akuti ndi zomwe zaonongeka ndi madzi osefukira zomwe akuluakulu kumeneko akuti zikhoza kukolezera mchitidwe ochita chimbudzi poyera. Wapampando wa komiti ya zachitukuko mderali Aleo Kalimbuka ati zotsatira zake zikhoza kuyika pa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana maka otsegula m'mimba anthu ochuluka mderali. Apo ndi vuto lalikulu. Apopo ndi nkhawa zimene tili nazo ndi mafloods amene akumachitika mutati muone pamalo pamene tili pano madzi amafika mpaka kuno. Nkhani ya kolera ndi vuto lalikulu limene tikuliona kuti likozo tifikira ngati sipakhala kaunoni wabwino ndi kuwaunikira anthu kuti tikhoza kukhala ndi zimbudzi zolimba motani. Vutoli akuti lakhudzanso ophunzira a sukulu ya sekondari yoyendera ya Nansenga yomwe ili ndi ophunzira okwana 318. Ngozi yakusefukira kwa madzi yomwe yachitika posachedwapa akuti yaononganso zimbudzi za sukuluyi zomwe mphunzitsi wamkulu kumeneko a Joseph Chingoma akuti zikhoza kuchititsa kuti chiwerengero cha ophunzira omwe adzipita kukachita maphunziro pa tsiku chikhale chotsika. Nopati ndi ana 318 154 ndatsikana. Zimbudzi zathu zagwa. Mmene zagwamo ndikuti ana automatically kusukulu amabwera chifukwa kakauti afuna apite ku toilet azasowa kupita. Malinga ndi mkulu wa ofesi yoona ntchito za madzi m'boma la Mangochi a James Manda, madera a Mafumu Makanjira, Nankumba, Namavi, Mapira, Mponda ndi Mpinganjira ndomwe akhudzidwa kwambiri ndipo ripoti lawo likusonyeza kuti zimbudzi zoposa 2,000 ndi zomwe zaonongeka kuphatikizapo mijigo isanu. Pakali pano tikawerengetsera tili ndi mijigo pafupi 5 imene yaonongeka komanso tili ndi matoilet odutsa 2,000 amene yaonongeka. Matoilet amenewo agweratu kuti anthu ali pa chiopsezo kuti azipeza malo othandizikira ena kuposa matoilet amene ali nawo. Komanso ndi kuti mijigo imene yaonongekayo anthu ndiye asakasaka kwina kuti azikama madzi. Malipoti akusonyeza kuti chiwerengero cha mabanja omwe akhudzidwa komanso kutaya katundu wawo pa ngozi yakusefukira kwa madzi chikupyola 6,000 m'boma la Mangochi pamene anthu 4 ndiwo afa.
Anthu ena mu mzinda wa Nzuzu asandutsa malo akuseri kwa mpanda wa sukulu ya ukachenjede ya St John of God ngati malo otayirako zinyalala zomwe zikuyika miyoyo ya wanthu pa chiopsezo chotenga matenda monga akolera. Mmodzi mwa atsogoleri a dera la Chiwanja, Joe Makiwinga, akuti anapereka kale nkhani ku khonsolo ya Mzuzu kuti ilowererepo, koma mneneri wa khonsoloyi a McDonald Gondwe wati malowo sali m'manja mwawo pa ntchito yochotsa zinyalala. Simeon Nsisha walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Malo akuseri kwa mpanda wa University ya St John of God amene anali njira yodutsapo anthu pano asandutsa malo otayako zinyalala kuchokera mu msika wa Zigwagwa ndi madera ena ozungulira malowa. Anthu ena okhudzidwa akuti izi zikuyika miyoyo yawo pa chiopsezo cha matenda. Ila pati madusapo zoona apa zinyalala izi zikutipa ifeyo pa moyo watu chiopsezo cha kutenga matenda like kolera hata kuputani kubuka pamenepo. Baba patinyasa chifukwa malo amene mukwaona wawa ndi athu koma anthu amatenga zinyalala kuzataya apapa zimene zimatipweteka kwambiri mu mtima. Maso timapangaso business apa ndesi mayenda anthu samagula ifukwa pamaveka fungo anthu amathawa matayama mapampa ndi zinyalala amatenga makomboni madzataya apapa. Titafunsa mneneri wa khonsolo ya Nzuzu a McDonald Gondwe anati malowo sali m'manja mwawo pa ntchito yotolera zinyalala, ndipo anati anthu akuyenera kukambirana ndi atsogoleri awo amderalo. Ifeyo ngati council tikudziwa china chilichonse cha zimene zikuchitika mbali imeneyo ku nkhani ya zinyalala, chifukwa chonena kuti ngati council ndi malo ovomerezeka oti anthu azitayamo nyasi pena paliponse kandi msika madera ngati amenewo timalimbikitsa anthu kuti akhale ndi nkhuti zonena kuti azitayamo zinyalala. Ngati alibe nkhuti akhale ndi malo ina ake oti azitayamo zinyalala, ndipo malowo akhala kuti adzaza atidziwitse ife ngati akhaso kuti zatole nyasi zija tikatayi kumalo kwathu kumsiro. Koma mmodzi mwa atsogoleri ku Chiwanja a Joe Makiwinga anati akufuna thandizo la khonsoloyi. Kupita ku city amakanditumiza kumusi amati ndi kumene kuli a health ndaendako kawiri katatu kusiteko kumene kunditumiza koma na konso sinapezepo chithandizo chilichonse. Vuto la zinyalala likupitirirabe mizinda ya mdziko lino zomwe anthu ena akuti ndikamba kakuchulukana kwa anthu mwa zina. Ndipo munkhani za masewero olemba nkhani awiri ku nyumba youlutsa mawu ya MBC, Praise Majawa komanso Norbert Jameson apambana mphoto za olemba bwino nkhani pakanema komanso pa wairesi mu mpikisano wa Airtel Top 8 wa chaka chatha. Mwambo wopereka mphotozi unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Jameson wapambana mphoto ya olemba nkhani mwa ukadaulo pa wairesi pomwe Praise Majawa amusankha kuti ndiyemwe analemba bwino nkhani za mpikisanowu pakanema. Poyankhula atalandira mphotoyi, Majawa wati izi zikuonetsera poyera ukadaulo komanso ntchito yabwino yomwe MBC ikugwira pa ntchito yosangalatsa anthu kudzera m'masewero. Ili ndi online radio komanso ili ndi television. Kutanthauza kuti ife amene tikugwira kumeneko timenera kuti zikhala kuti mbali zonse tochita bwino. One Nobel atenga radio ine atenga TV. Kutanthauza kuti tikuchita bwino pa nkhani yokhudza kaulitsidwe wathu wa nkhani za masewero imene tikuchitira pano. Ukatione chaka chatha ambiriso ku MBC anatenga, ina Romeo Mali, Nobet, ine tinatenga, ingakhalenso amene toyankhula nami munatenga. Ndi chilimbikitso chikulu kumbali yokhudza kampani ngati MBC pa nkhani yokhudzaso kutukula masewero osiyanasiyana mdzikomo, si football yokha, timachita zinthu zosiyanasiyana. Ichi ndi chilimbikitso. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno, Fleetwood Haiya, wati bungweli ndi lokondwa kuti mpikisano wa Airtel ukuthandiza kubweretsa ndalama zochuluka ku mpira wa miyendo mdziko muno. Mutakunditsimikizira kuti ndi mpikisano ukhawo umene finals tinapeza ndalama za nkhani tukamba 216 million ku game imodzi yokha. Izitu zinali zopambana, zinali kuti sizinachitika ku Malawi kuno. Tikuyembekezera kuti mu 2026-2027 season edition 9th edition kukhalatu zambiri kuposa zimenezi.
mkulu wa kampani ya Airtel kuno ku Malawi Ashash Dutch anati kampani ndiyokhutira ndi momwe mpikisano wa chaka chathawu wayendera, ndipo walonjeza kuti akhala pansi ndi kuwunikira zinthu zina zomwe angaonjezere ku chikhochi kuti chipitirire kuthandizira kutukula masewero a mpirawa. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndiomwe inapambana katswiriwo, ndipo katswiri osewera kumbuyo wa timuyi Blessings Mpokera ndiyemwe wapambana mphoto ya osewera yemwe wasewera bwino kuposa onse. Katswiri omwetsa zigoli ku timu ya Silver Strikers Festus Duwe ndiyemwe anamwetsa zigoli zambiri zomwe ndi zitatu mu mpikisanowu. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mali ndine Mike Mlongoti, tokufunirani masana opambana.